Mien gaunzet Läwen, woa ekj sinjen. Kaust du daut von Hoaten sajen? Mien gaunzet Läwen woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Amen. Woa wie aula toop sajen hia, un soo gaunz hia un soo utspräakjen. Mien gaunzet Läwen. Mien gaunzet Läwen. Woa ekj sinjen. Woa ekj sinjen. Von de Scheenheit von Gott. Von de Scheenheit von Gott. Weetst du waut, wan wie daut utspräakjen doonen, daut es jetzt somewhat en ons nenn, daut de Krauft jeft. Amen. Daut wie Krauft haben, daut doonen. Halleluja. En Reema 10, Varsch 9 un 10 sajcht et: Wan du met dien Mul Jesus aus Har bekjanst un jleefst, daut Gott am vom Doot oppjewakjt haft, woascht du seelich. Wäa von Hoaten jleeft, woat jerat. Un wäa met dän Mul bekjant, woat seelich. Daut es wuarom wie Jesus met Mul bekjanen. Amen. Wie bekjanen dän met Mul. Wie weeten daut. Weetst du, daut seelich Wuat, weetst du, waut daut meent? Daut meent, de Mensch es jesäajent, dee wäa Jesus rutspräakjen deit. Un du, wie woaren spräakjen äwa daut Launt, un wie woaren spräakjen äwa onse Famieljes, un wie woaren spräakjen äwa dise Jugend, wie woaren spräakjen äwa daut dietsche Volkj, äwa daut spaunische Volkj, äwa de gaunze Welt. Jesus, wie, nu woa wie jesäajent sennen. Amen. Soo, daut es wuarom wie vondoag woaren wellen bäden fa daut Launt. Un besonda woa wie bäden, daut Jesus woat rutjesproaken woaren. Yes. Un Jesus woat daut Ieeschte jenant woaren äwa de Pulpit, daut es wie en Dunkel, daut een Government es, ooda wäa daut es. Bie Mexiko woat Jesus daut Ieeschte haben. Un wie woaren nich oppjäwen, waut wie doavon seenen. Amen. Wäa jleeft daut hia bie? Amen. Come on. Okay, wie woaren daut dan spräakjen. Em Nomen von Jesus. Halleluja, dankscheen, Jesus. Ekj fruach dän Herr, waut saul ekj, waut hast du fa Mexiko? Un eemol hieed ekj daut gaunz kloa, hee säd, de Herr säd, de Jnod es jenuach fa Mexiko. Wow. Un dan fruach ekj mie, waut meenst du met dit? Un dan sach ekj eenen grooten Räajenboagen äwa gaunz Mexiko. Soo, de Herr siene Jnod es jenuach fa Mexiko. Un wua Jnod es, doa woat een Shift passieren. Halleluja. Soo, wie spräakjen de Jnod äwa Mexiko, Gott siene Jnod. Dee spräakjen wie äwa Mexiko, äwa de Rejierunk, äwa daut Jesaz. Un wua emma Mexiko fält, Jnod fält, dee spräakjen wie vondoag äwa Mexiko. Fire. In Jesus' name. Mexiko woat veendat woaren. Mexiko woat jerat woaren. Yes. Mexiko woat Gott sien Rikj en Krauft brinjen, wäajen dee woat sikj loten brucken en Jesus Christus sien Nomen. Halleluja. I release it äwa Mexiko. Un ekj dank die, Voda, fa de Jnod fa Mexiko, daut wie haben Jnod jefungen fa die. Yes. Un daut wie en favor stonen un daut woat een Shift passieren. En Jesus Christus sien Nomen. Un ekj bäd Schutz un Fräd äwa jieda eena en Mexiko. Thank you. Dee woat een Aumt haben. Thank you. Daut dee de Jnod woaren seenen. Daut dee de Jnod woaren seenen un daut en an woat een Shift passieren. Daut es noch nie, never ea es passieet. In Jesus' name. Halleluja. Ekj bäd jieda eena. Jieda eena woat de Leew Gottes krakjt nu feelen. Jieda eena woat en dit Launt rejieren deit. Von kjlien bat groot. En Jesus Christus sien Nomen. Ekj bäd daut de Erwakjungswall woat äwa daut Launt komen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Un ekj bäd en Mexiko, wua emma woat jegonen woaren, wua emma Menschen woaren gonen, dee woaren sest hieren, aus dee woaren von Jesus vetalen. Doa woat nich mea eene Plurarie sennen, doa woat nich Onjerajchtichkjeit sennen, dee woaren aulawäajen von Jesus vetalen. Wua emma, wua emma, en Jesus Christus sien Nomen. Halleluja. Halleluja, Halleluja, Amen. Weet jie, de Jesus, daut es de Jesus, waut sien Bloot haft jerant. Daut es de Jesus, waut opp een Boot wia un sach, daut siene Jinja nich Gloowen hauden, un säd: "Hat Gloowen." Daut es de Jesus, waut Doodes oppwakjen deed. Un daut es de Jesus, waut die un mie vondoag oppwakjen deed, daut wie daut seenen woaren, waut ons fälen deed, om dit Launt waut mea Jesus en dit Launt haben. Halleluja. Daut näakjste, waut wie wellen bäden fa, wada, daut es fa dise Boards hia. Junge, kjliene Junges, Mejales, komt schwind hia opphäwen. Häft dise Boards opp. Un wie woaren bäden. Un ekj weet daut hia un soo, han woat bäden von de Oamen, fa waut dee aula woaren jerat woaren. Ekj weet, hee en sien Gloowen. Ekj hab met dän toop jehaut, ekj weet, daut hee Gloowen, dee jleeft daut. Soo, wie woaren bäden doafäa, un wan du jleewen deist daut uk, dan strakj diene Henj ut. Un dise Menschen woaren jerat woaren, un wan jie online sent, un jie jleewen daut, strakj june Henj ut von wua emma jie sent, wan jie foadich sent, daut bloos eene Haunt, daut aundre helt biem Stia. Oba dan strakj ut un jleew daut, daut dise Menschen woaren jerat woaren. Un wan jie wellen haben, sellen Nomes oppjeschräwen, dan doo daut unja Haunt schriewen, daut ekj kaun hia fuaz komen, daut ekj hia uk noch oppschriewen. Un wie jleewen, dise Welt woat jerat woaren, dise Menschen Mexiko woat jerat woaren, un de gaunze Omjäajent. Wan wie jleewen daut, wie bäden daut un wie woaren daut seenen, em Nomen von Jesus. Come on. Dankscheen, Voda. Du weetst, daut jieda eena jerat woat. Un daut es wuarom wie emma wada bäden. Un wie jleewen daut, daut jieda eena, jieda Nomen, waut du hast oppjeschräwen, dän hab wie doa oppjeschräwen, wiels wie jleewen, daut dee em Himmel saul sennen. Wie jleewen, daut dee saul jeheelt sennen. Jieda eena, waut du hast oppjeschräwen, wäa krank es, wie jleewen, daut dee jeheelt saul sennen, un du betolst dee de Schult aum Kjriez, daut jieda eena kaun jerat sennen, jieda eena kaun jeheelt sennen. Un doawäajen hab wie dienen Nomen doa oppjeschräwen, daut du kaust jerat sennen, daut du kaust jeheelt woaren. Nemm Jesus aun, wan du vondoag noch nich hast, dan es et nu Tiet. Dankscheen, Jesus, du weetst, du hast daut fa ons jedonen. Un ekj bäd bloos, daut wie woaren, wua emma wie sent, wie woaren dienen Nomen utspräakjen. Ekj spräakj Jesus sienen Nomen äwa jieda eenen, wäa hia es, wäa oppjeschräwen es, daut dee woaren die aunnämen, Jesus, em Nomen von Jesus. Amen. Amen. Halleluja, jleew wie daut? Un wie woaren daut seenen em Nomen von Jesus. Wie hauden daut Sindach, wie räden von, eensmol mott wie soo lang räden un daut jleewen, waut opp Boot gaunz romjedreit es. Un daut es wuarom wie aun dit Boot schuwen doonen. Un wie dreien daut rom un wie sajen, wie spräakjen daut. Wie woaren daut seenen. Un wie woaren dusende, dusende Menschen seenen, dee woaren frie woaren. Hia sent veschiedne. Hia sent Enjelsche, hia sent Spaunische, hia sent Dietsche, hia sent, ekj weet nich, Skuden uk, oba een Mensch sent oppjeschräwen. Un waut Jesus fält, un dee woaren dee kjrieen, because wie spräakjen daut em Nomen von Jesus. Amen. Halleluja. Wie woaren hia noch, Kenny haft noch een Wuat. Soo, vondoag es eene sea diestre Nacht fa väle Menschen. Vondoag es Halloween, fa dee, waut daut noch nich weeten. Un ekj jleew, daut es sea fein, wan wie aus Christen doonen. Un just interceding fa de Menschen bäden, waut doa soo romgonen en dee Diestanis noch. Un daut es jenuach, daut wie aus een Licht rutschienen doonen en dise diestre Nacht. Wan wie daut nich doonen, dan woat de Diestanis aun ons wellen naunkomen. Dee kaun nich aun ons jäajen naunkomen, oba dee woat wellen. Un daut jeft Kjrich. Un ekj jleew, daut es werkjlich wichtich, daut wie dan bäden. Un daut wie uk bäden biem Sinjen. Soo daut näakjste Leet, daut woat Santo por Siempre sennen. Un wie wellen haben daut dit Leet, daut see rutsinjen fa de Menschen. Amen. Un ekj hab een poa Frind, dee doonen nu evangelizing, nu opp de streets, de Cuauhtémoc rom. Un wan jie bloos daut Fräd stoot, soo dän Tiet woa ekj noch fa dee bäden. Amen. Wäajen dee fält Krauft un dee fält de protection uk. Come on. Wäajen daut es de diestre Nacht un wie wellen aus een Licht rutschienen vondoag. Wäajen daut saul nich mea fa dän Diewel sennen dise Nacht. Daut saul fa Gott sennen. Jesus. Amen. Halleluja. Dankscheen fa daut Sajen. Jo, soo, wan wie wellen nu aule toop sinjen. Yes. Un daut es bloos soo rutsinjen fa de Menschen hia soo en Mexiko, fa de Menschen gaunz rom de Welt, waut Halloween celebrating doonen. Un daut wie woaren aus een Licht, daut wie woaren ons aule posturing, aule dolkjneeen. En onse Hoaten, wan et hia soo physically es, waut emma daut es, daut jie woaren jie bloos, wua emma aunbäden, wua emma daut leicht es fa jie. Wan et setten es, doa lajen, hia no väaren komen, ons bloos nom Himmel kjikjen. Bäd fa de Menschen. Un bäd fa aul de Christen, waut doa soo doonen rutgonen. Un de goode Norecht wieda vekjindjen von Jesus. Vondoag dise Nacht, wäajen daut es sea wichtich, daut wie daut doonen. Soo, wie wellen toop sinjen. Halleluja, halleluja. Santo por siempre. Woa ekj noch eemol disen hia, een kjlien bät wachten hia un soo. Weetst du, ekj weet daut du krakjt dit waut kjenlich hia hieescht. Von, doa sent soo väl Menschen von dee en Diestren sent. Dee weeten nich waut Woarheit es. Dee weeten nich woo doa rut to komen. Un denkj die mol aun, ekj weet nich, jieda Dach en dit Leet waut wie haben. Sien Nomen es äwa aule Nomes. Sien Nomen es groot. Sien Nomen woat jesproaken. Un ekj well eemol haben, wie wellen eemol een Stroof sinjen, woo groot hee es un woo majchtich hee es. Un daut woa wie spräakjen, noch eemol onse Henj utstrakjen, fa dee Menschen waut doa gonen doonen, soo aus hee säd. Oba ekj jleew, wie motten ons emma wada reminding, daut wie Krauft, doa es waut bennen, wan wie daut spräakjen doonen. Wie woaren noch eemol spräakjen, wie woaren noch eemol haben, wie woaren noch eemol spräakjen, un wie spräakjen daut ut fa dit Launt, besonda dee waut doa jleewen, see gonen met däm Fient, dee woaren seenen Jesus siene Krauft, un dee waut met Jesus siene Krauft komen, dee woaren seenen waut fa Power see haben. Krakjt daut, Judas, waut du deist. Daut Licht woat rutjesproaken woaren. Wie haben noch eemol, dit es de latste Stroof. Come on, wan daut horcht, mott daut sennen, daut. Dit es perfect. Harbo. Okay, come on. Halleluja, halleluja. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Come on, come on. Oh, es santo, halleluja. Santo, santo por siempre. Woo! Come on, come on. Cantan ángeles, santo, clama la creación. Santo, exaltado Dios, santo, santo por siempre. Come on! Come on! Come on, let's speak it. Es más alto tu nombre, es más grande tu nombre, sobre todo es. Come on! Dominios y tronos, poderes y reinos, tu nombre sobre todo es. Come on! Tu nombre es más alto, tu nombre es más grande, tu nombre sobre todo es. Es een aundra Nomen jrata aus Jesus siena. Come on. Y tronos, poderes y reinos, tu nombre sobre todo es. Aleluya. Santo, clama la creación. Santo, exaltado Dios. Santo, santo por siempre. ¡Woo! Por siempre, mi Dios. Aleluya. Ángeles, santo, clama la creación. Santo, exaltado Dios. Santo, santo por siempre. ¡Woo! Aleluya. Tú siempre serás santo, santo por siempre. Aleluya. ¡Woo! Aleluya. Jesus, dankscheen. Jesus sien Nomen es äwa jieda Brujería, äwa jieda eena waut doa jleeft, hee es groot. Weet jie wuarom dee fangen emma jratre Halloween Dinja opptostalen? Wan wie nu aun Stonen gonen, daut see mau aul emma jratre sent. Daut saul sikj emma doa aun de Grunt loten. Un weet jie waut? Un dee Jesus, waut en mie bennen es, dee fangt uk emma jrata aun to woaren. Wan ekj dän see, dan see ekj mien Jesus un dee äwanemt daut rein aula. Come on. Wan ekj aun Stonen go, wan ekj soone kjliene Diewels see, waut mie aunkjikjen doonen, latst jinkj ekj en Un no Paso un Home Depot nenn, dan sajcht eena: "I need a sacrifice," sajcht hee doa soo. Ekj docht soo: "Oh, mucht daut kjeena seenen, daut ekj hia bie veknacken." Weetst du waut? Daut oajat mie, because de sacrifice woat dee nich von mie kjrieen. Oba weetst du waut? Dee weeten krakjt waut dee doonen. Wan dee doa soo sajcht, dee doa sajen daut: "I need a sacrifice." Weetst du waut dee doonen? Daut nich mau bloos: "Na jo, wie woaren hia waut spälen." Dee weeten doch, waut see doonen. Un väle von ons Christen, wie weeten nich, waut wie doonen. Ekj well sajen, wake up! Wake up, Christen, daut wie woaren weeten, waut wie doonen. Wie woaren weeten, wua wie hangonen doonen. Un wie woaren weeten, wuarom wie aunjestalt sent, hia opp Ieed, om een Unjascheet moaken. Un ekj jleew, daut opp Ieed soo kjenn, sajcht, doa sent soms waut hia enne Staut gonen doonen. Ekj jleew, wie aus Kjoakj, wie doonen hia enne Kjoakj bie, wie doonen ons oppbuen, daut es sea, sea fein. Oba ekj jleew, wie sellen soone crazy Menschen woaren, daut wie Halloween ons rom, wie gonen dee mau bloos sajen: "Jesus." Wie haben daut en Kanada, deeden wie daut jieda Halloween. Wie jinjen rut, des Owes, wie jinjen rom un jinjen met Menschen. Un interessauntet Dinkj wia, daut wie opp eene Städ, daut wia daut gaunz oajchste, waut en Taber wia. Daut wia dee Vardäa, aules voll groote soone Tieren un soone groote Demons un aules doa un soo. Bat Vardäa, dee hauden noch soon Krauns jemoakt met aules voll demonic Stoff. Un daut Hus, doa wia wie rom. Wie jinjen rom un deeden daut anointen, deeden anointen, schmeeten de Bibel nenn. Ekj weet nich, waut wie aules deeden. Un dan opp eemol haud ekj, daut wia ons nich jenuach. Soo, wie jinjen doa nenn, wie jinjen aun de Däa aun, Petrus aun de Däa aun un vetalden dee von Jesus un säden: "Jleew jie, daut es Läwen, ooda es et Doot?" Un dee Taunte, dee wist nich soo rajcht von waut see wull sajen, oba dee jleewd nich aun Jesus. Oba eena säd, waut doa passieed, nä, wie deeden daut fa 2 Joa. Bie daut Hus romgonen. Un wie bäden un wie sajen: "Dit Hus, dit es mie hia een Oom. Dit woat nich wada passieren." Daut wia en 50th Street en Taber. Wäa en Taber wont, wan jie online horchen un jie weeten krakjt, waut fa een Hus daut wia. Doa darf kjeena tweemol denkjen. Jieda eena, waut en Taber wont, dee weet, waut daut oajchste Hus wia. Un daut dredde Joa, un jie kjennen sajen, waut jie wellen, daut dredde Joa wia kjeen Halloween opp Stoff, doa bie daut Hus. Un ekj well bloos sajen, daut wia Jesus, waut ons de Power jeef, oba daut Hus, daut säd wie, daut woat nich lenja passieren. Waut daut vondoag es, weet ekj nich. Oba eent weet ekj, dan daut dredde Joa, doa wia nich een Dinkj oppjestalt bie daut Hus. Aus de Lied sent wajchjetrocken, ooda aus dee daut aula verrutscht es, dee sent eemol aula en de Bekjsen nenjegonen. Ekj weet nich von waut daut wia. Oba eent wia, dee wia daut een Oom. Oba weetst du, waut daut deit, wan du un ekj ieescht oppstonen un sajen: "Mien Jesus es äwa dit"? Un weetst du waut, un daut es, wua wie hia soo. Ekj weet nich, doonen hia en Mexiko uk soo väl soo oppstonen von dee? Weetst du, hia mank ons Dietsche, veleicht soo wie daut nich soo. Oba enne Staut doonen dee veleicht uk soo. Oba ekj well junt Moot toospräakjen. Wan jie doonen, ekj well junt toroden, daut daut Hus ieescht kloa moaken, wäa du tweschen die un Jesus best. Un met dee Grupp, waut du toop deist, daut dee weeten, es doa een Fia. Wan dee nich Fia haben, dan doo mau met dee Menschen spälen. Weetst du waut, dee komen nich spälen. De Diewel, dee kjemt doot moaken. Dee es uk kjeemen jekomen, om to seenen, woo wiet dee kaun met die spälen. Dän sien Ziel es, de Hamma jewast doot moaken. Johanes 10:10. Un wan du nich weetst, waut du deist, weetst du waut, dee weeten, waut see doonen. Wan du nich weetst, waut du deist, dan kaust du dee äwanämen. Un daut freit mie soo sea. Soo, ekj well junt bloos vondoag sea Moot toospräakjen. Un daut wie woaren verwoats komen. Un waut mie soo interessaunt wia, ekj hieed daut dise Wäakj, ekj wia väaje Wäakj, ekj weet nich, aus jie daut jehieet haben, de Präsident von de, woo wia daut? Guatemala? Ekj jleew, jo, es daut eena? Waut? Daut es kjeen Christ. Wäa weet daut? Wäa weet, daut es een junga Präsident. Dunkle Hoa, wäa kjant? Hab ekj mie jehieet von dän? Daut es een Christ, oba dee deed daut banning, daut dee daut nich mea kunn Halloween celebraten en daut Launt. Daut daut passieed. Daut es daut eensje Launt, wua ekj sie jeworden. Un weetst du waut, dee wieren daut eent von de jratste en Schult bennen. Un dee sent nu, dee doonen nu soo sea prosperen en daut Launt. Daut woat soo sea jesäajent. Daut es bloos miracle after miracle, waut en daut Launt passieren deit. Un daut es waut hia uk woat passieren. Wie woaren Jesus opphäwen. Un wan daut brukt some Dinja noch mol sajen, nu es et jenuach, dan woa wie daut doonen. Oba daut brukt some browe Christen, waut to sajen, mie es daut nich soo sea een Dinkj aun mien Läwen. Ekj wull daut eemol, daut wie een poa Gruppen moaken en Taber. Doa wieren mearere Gruppen, dee jinjen doa han, un Gruppen jinjen doa han un doa han. Wie wieren bie eene groote Häad jinjen Latzol. Un dan dee, waut opp eene Städ wia hanjegonen, dee hauden, dee wullen opp een Stark haben. Un dee hauden sea, sea, sea doll wieren dee jeworden. Wuarom sent dee soo doll? Wan wie dee bloos wellen gonen, de Leew von Jesus vetalen. Wäajen daut jeit jäajen een Kingdom. Wäa daut jie en Kingdom woat woaren, es doa. Un ekj well die bloos sajen, Gott sei Dank, dee haud nich, daut haud aula jeschauft, oba ekj well junt bloos vondoag sajen, aules waut du opp dise Ieed deist, jeist du either, du jeist met een Kingdom, ooda du steist jäajen een Kingdom. Wan du vondoag zemorjes best oppjestonen, vondoag waut du vondoag jedonen hast, du best either met een Kingdom metjegonen un jäajen daut aundre jegonen, ooda du hast nuscht jedonen. Un wan du noch nuscht deist, dan jeist du jeweenlich noch met een Kingdom met, un daut es nich, wua du han west. Wie sent jemoakt toom schaufen. Un ekj well die sajen, wan du nich mea weetst, jäajen waut fa een Kingdom du gonen deist, ekj well die een Varsch hia sajen, ea wie de Offering doonen, un dan woascht du weeten, jäajen waut fa een Kingdom du gonen deist. Daut sajcht et doa. Menschen sajen, foaken sajen, na, waut sell wie celebraten? Sell wie Christmas celebraten? Sell wie Halloween celebraten? Sell wie Easter celebraten? Waut sell wie celebraten? Ekj well junt dise Varsch hia sajen. Dit es en 1. Jakobus 2, Varsch 17. 1. Jakobus 2, 17. Waut sajcht? That's right. Jakobus 1, 17. Well, ekj well bloos utfinjen, aus du daut uk weetst. Jo, nu weet ekj daut. Soo. Un mie sitt de Haunt nich nau jedocht, oba dit sajcht et doa. Aule goode Sachen un aule volkomne Gowen komen von bowen rauf. Dee komen vom Voda, dee daut Licht jemoakt haft. Hee veendat sikj nich un hee vewakjselt nich Dachet met Diestanis. Wan du west weeten, waut fa een Kingdom du best schaufen deist, ekj well die een poa Dinja sajen. Weetst du, waut Diestanis es? Diestanis es Läajes bennen. Diestanis es Plietschet bennen. Un Diestanis es somewhere hia de gonen, waut een aundra nich saul woaren. Licht deit oba Diestanis rutdriewen. Licht deit sikj irjentwua openboaren. Licht haft nich Angst, toom em Diestren bennen oppdauchen. Licht deit emma wada daut Diestre rutschuwen. Wan du en dien Läwen vondoag, daut mott sennen, es dit, du kjikjst vondoag Videos, saj, waut fa Videos saul ekj kjikjen? Es daut een Video von Licht, ooda es daut een Video von Diestanis? Wan et von Diestanis es, woascht du daut hia nich mol gaunz aula spälen loten. Daut woat die onjemaklich sennen. Wan et von Licht es, dan woascht du wellich noch doa han, daut de Henj die wäa saul setten un doa kjikjen kjennen. Dan weetst du een kjlien bät waut Licht un waut Diestanis es. Jeweenlich een Video waut Diestanis es, doa woascht du well en Wenj bennen kjikjen. Un doa waut de Licht es, doa woascht du well met de Famielje toop kjikjen. Wan diene Buasch dreit selfst wäajen schaufen nu. Because daut jeft äwen Menschen, dee kjikjen Beeset met äare Kjinja toop. Oba ekj well junt sajen, doa sent een poa Dinja, waut du un ekj ons motten jieda Dach kloa moaken. Daut sajcht nich, doo mau 10 Joa trigj mie bekjanen. Un dan woascht du gonen, no, daut sajcht däachlich. Däachlich mott wie Entscheidungen moaken, wäm wie deenen doonen. Un doawäajen es et soo wichtich, daut wie weeten doonen, waut sent goode Sachen un waut es Licht. Licht woat emma Diestanis rutdriewen. Daut kaun hia bennen gaunz stockdiesta sennen. Wan du Licht aun-switchen deist, Licht äwanemt rein emma Diestanis. Un nu well wie sajen, nu well wie een Dinkj hia soo mol kjikjen. Waut doonen dee en Christmas celebrate? Un waut doonen dee Halloween celebrate? Christmas sent es Licht. Doonen dee Dinja opp, saj ekj, daut es aula rajcht, sea lang nich. Oba ekj saj, du kaust een kjlien bät nalopen, wua du west sennen en dien Läwen. Un wan du kjikjst no Halloween, doa woat jecelebrate Doot, Diestanis, Oaja, Wut, Jeräwa. En Kanada han dee äa Hoff gaunz voll Jeräwa. Un dan kjemst du han, ekj fua, ekj jinkj doa no eenen Onkel doa, doa sien Hoff gaunz voll Jeräwa doa. Un dan jinkj ekj doa no de Däa pittren un ekj säd, hey, ekj säd, ekj well bloos met die vetalen. Dan sajcht hee, okay, sea fein. Ekj säd, hey, wuarom hast du dien Hoff gaunz voll Jeräwa? Dan sajcht hee, daut es bloos een family Dinkj, daut see han bloos äwajeswitcht von siene Elren no am, un nu deit hee bloos wada celebrate. Un ekj säd, waut jleefst du? Ekj säd, es daut Läwen ooda Doot? Dan kjikjt hee mie een Stootje aun un sajcht hee, daut es Doot. Un ekj säd, waut jleefst du, wua west du han en dien Läwen? Na, hee well läwen. Ekj säd, waut jleefst du, lieescht du diene Kjinja? Dan räd ekj een kjlien Stootje met dän, un de Onkel, dee haud noch nervös, soo ekj docht, du kaust die seenen bie dän. Soo aus dee de Uagen oppjinj. Un ekj jleew, doa woaren kjeene Jräwa vondoag en Dezemba bie dän sien Hoff. Sometimes brukt daut, daut du un ekj ons woagen ons Mul opmoaken. De Menschen motten sajen: "Hey, waut es daut? Wuarom deist du daut celebrate?" Un weetst waut, du woascht Menschen de Uagen opmoaken, wie haben en ons waut bennen, waut wie de Menschen kjennen jäwen. Oba wie sent soone feine geistliche Menschen jeworden, wie doonen met ons Mul räden. Hast mol jehieet, eena sajcht: "Doo prädjen, wan et fält noch räden"? Jo, ekj hab soo jehieet. Oba weetst waut? De Bibel sajcht nich soo. De Bibel sajcht, dien Mul es jemoakt toom räden. Diene Woakjen sellen goode Woakjen haben, oba du hast kjeene Fräd. Dee, wäa waut soo kjemt to die sajen, doa woat meist von am eena sennen, dee woat nich Jesus rutspräakjen, irjentwua met Menschen. Hee deit sikj rajchtfoadjen. Weetst du, wie wellen ons goot rajchtfoadjen. Du hast Licht en die bennen un de bäta diene Nobasch sellen daut uk woaren. Diene Frind. Ekj weet, ekj haud jistren eena, dee wia bie ons, een Mensch, ekj wull soo jieren, wull ekj schaufen, doa kjemt hee nu no mie. Un dan sajcht hee: "Wäa best du?" Un dee deed bie ons aum Hoff schaufen. Un dan säd ekj daut, wäa ekj wia, un dan sajcht hee bloos: "Ekj hab die jeseenen." Dan funk hee aun to vetalen un ekj wull junt sajen, wan du opp eemol west weeten, daut sent Menschen, waut du nervös jedocht hast, waut sikj wudden opmoaken. Ekj haud opp eemol, jleew ekj, meist veleicht dree Viedel Stund ver dän jestonen, bloos jehorcht, waut dee met to deelen haud. Dee wull mau sien Hoat wua utschedden. Oba väle von ons, wie haben nich Tiet fa daut. Un waut woat daut dan? Wie haben sea väl mea Tiet, aus wie jleewen doonen. Wan wie ons opmoaken un gonen. Mie jinkj daut vondoag soo sea scheen, ekj wia hia to miene Mame, wia hia aum Hoff. Ekj säd to miene Mame: "Well jie mol no de Kjoakj aunkomen, komen kjikjen, waut wie hia haben?" "Ah, see," sajcht see, sea hia. Ekj haud fa miene Mame, ekj jleew, wie wieren hia jlikj eene haulwe Stund bie. Aules jinkj to beseenen. Ekj säd: "Dise Boards, aule Nomes oppjeschräwen un aules." Dan sajcht see: "Met daut Dinkj doa rom, doa em Bowen, waut deed jie met daut?" Un dan säd see daut wie sea luren. Un weetst du waut? Mie jinkj daut soo sea scheen, ekj kunn met dee toop hia derchgonen. Oba weetst du waut? Daut brukt Tiet. Un daut brukt daut du daut weeten deist, du hast waut aum Rom. Un ekj well junt sajen, du un ekj kjennen väl mea opp dise Ieed doonen, wan wie eemol Jo sajen. Un ekj woa noch mea doonen. Un somebody to mie aul haft jesajcht, ekj saj: "Bro, wacht noch eemol een poa Doag." Jesus. Halleluja. Wacht bat November. Jo, dan, jo, dan woat et noch hoaya woaren. Jo. God is good. So, ekj well junt bloos Moot toospräakjen. Vondoag, kjenn jie dit hia bowen seenen doa? Faul mie opp bie, waut ekj jedonen hab un waut ekj vondoag nuscht nich doo met Halloween, doa sajen, daut mott sikj to Enj nämen. Un waut ekj jeseenen hab, daut schaufen deed, vondoag sent wie hia enne Kjoakj, wie denkjen doa nich aun. Ekj well nich sajen, daut wie nich soone Kjoakj haben. Oba ekj well junt sajen, some von junt kjennen väl mea doonen. Un veleicht sent some von junt hia bennen, waut doa mol woaren gonen opp de Gauss gonen prädjen. Un some von junt, dee woaren gonen sajen, daut es nu jenuach. Un lot mie dit sajen, doa sent hundade, dusende Menschen, dee luren, daut du woascht dien Mul opmoaken. Wie Brooda sent fa Jesus. Amen. Es daut wieet? Hee es äwa aules. Un hab Broheit en die bennen. Sechaheit. Halleluja. Wie haben de Bibelvarsch äwa läsen hia un soo von jäwen, von een Tieendel jäwen. Un ekj well junt sajen hia un soo, rein aules brukt daut, daut du woascht die oppjäwen, wan du woascht waut kjrieen en dien Läwen. Krakjt soo es dit hia un soo, wan du oppjäwen deist dient, daut es wua de Har kaun sient jäwen. Un daut es krakjt met diene Wieed un met dien Denkjen un met dien Läwen, daut du woascht dient oppjäwen, soo daut de Har kaun mea en dien Läwen doonen. Wan du sajchst, ekj wudd uk mol jlikjen, daut dusende Menschen, Daniel Adams, wäa horcht hia bennen noch no Daniel Adams? Come on, Daniel Adams, dan noch mea? Daniel Adams. Okay, halleluja, halleluja. Wan jie nich doonen, Daniel Adams, drekjt daut en jun Phone aun, horcht noch mol Message von dän. Daut es een Brooda Onkel, oba weet jie, woo dee aunfangen deed? Een opp eemol. Dee haft vondoag to dusende Menschen räden. Un daut es waut wie wellen. Wie wellen uk to dusende Menschen räden. Oba daut brukt, daut wie ons oppjäwen doonen. Okay, nu woa wie dise Bibelvarsch äwa läsen. Wie haben aula toop, proow, un wie woaren daut sajen, waut daut hia sajcht. Daut sajcht de Step. Brinjt daut volle Tieendel opp daut Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen. Un prooft mie nu en dit, sajcht de Har von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa, soo daut doa nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken, un aun dän Wien saul et uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Har von de Armee. Un aule Natsjoonen woaren junt jesäajent nanen, wäajen jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Har von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Halleluja, Jesus. Un nu fa dän Seien, 2. Korinta 9,6 sajcht et dit: Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Nu es et noch fa dee, wäa jäwen deit, daut es Lukas 6,38, sajcht et dit: Jäft un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met de Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Jesus, ekj dank die bloos fa waut du een Gott best, wua wie ons kjennen vondoag opp veloten. Du best een Gott, du best eena, waut du sajchst, du best äwa jieda Gott. Un krakjt vondoag jrod, Jesus, wie weeten daut, du best de Gott äwa onse Henj, äwa onse Feet, äwa ons Mul, äwa onse Uaren. Daut wie woaren hieren, daut wie woaren räden, daut wie woaren schaufen, daut wie woaren gonen. Opp de Wäaj, wua du hast reed jemoakt fa ons. Jesus, ekj dank die fa jieda eena, waut hia jäwen woat vondoag, daut woat die veharlicht. Ekj bäd bloos, Jesus, muchst du dee multiply. Un mucht dien Rikj jebut woaren. Et jeit om dienen Nomen. Un ekj dank die doafäa, daut doa woaren Hoaten transformieet woaren. Un dee woaren brow gonen bat dän Dach, waut du wada kjemst, Jesus. Wie danken die un wie säajnen die, wiels du best daut wieet auntobäden. Em Nomen von Jesus. Amen. Nu es de Jeläajenheit to jäwen. Un daut es opp iernst daut wieet, daut wie onse Tiet un ons Läwen oppjäwen. Un daut wie woaren reed sennen toom gonen, wan de Har ons roopen deit. Wiels ekj jleew, hia woaren väle, väle bennen jeroopen woaren. Vondoag noch. Daut jie woaren jehuarsom sennen to gonen. Wie sent jeroopen. Halleluja. Johnny, ekj jleich dän Prädja. Come on, dit jleich ekj. 100 Prozent, wie sent jeroopen. Wäa es jehuarsom toom Jo sajen? Wow. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Ekj dank die, Jesus. Thank you, Lord. Ekj feel somewhat, ekj weet nich, waut et es. Har, moak bloos ons de Uagen op, daut wie woaren reed sennen toom horchen un to seenen, waut du to sajen hast. Ekj weet nich, wuarom dit kjeem bloos hastich en mie nenn un daut es hia. Un wan du nich weetst, du brukst nich, ekj weet nuscht von waut et to sajen haft. Oba somewhat met suicide Jedanken sea gestruggelt, latste Tiet en sien Läwen. Selfstmoord. Wan du hia eena bennen best, de Herr well die vondoag frie saten. Ekj jleew, de gaunze Bootschoft en ons gaunzet Läwen kaun oppjejäft woaren fa eene Seel. Un ekj well die vondoag sajen, dise Seel, dee kaun frie jeloten woaren. Wan du hia nu noch nich opp best, ekj well die sajen, du kaust hia oppmoaken. Bloos daut du weeten deist, daut steit noch emma jeschräwen, doa henjt. En dän Herrn sien Hus sent wie Famielje, un Famielje lat kjeen henjen. Un daut meen ekj soo. Soo, du hast de Frieheit, komen to räden, un vondoag woascht du frie woaren, em Nomen von Jesus. Thank you, Lord. De näakjste woat de Bootschoft haben von Ona. Beid welkom heeten. Come on. Halleluja. Gott es, wäa hee sajcht, daut hee es. Un ekj hab, waut hee sajcht, daut ekj hab. Un ekj kaun, waut hee sajcht, waut ekj kaun. Wiels wie haben een Huagenpriesta, un dee steit aun em Himmel fa ons. Un dee representieet ons doa. Soo daut wie kjennen jerajchtfoadich woaren un läwen. Hia aul daut eewje Läwen. Un krakjt daut es de Uasoak, wäajen waut wie hia wada wellen wieda lieren. Wiels je mea wie Gott, dän Voda un Jesus Christus kjanen lieren, je mea eewjet Läwen hab wie en ons. Un je mea eewjet Läwen wie en ons haben, je mea hia wie Gott. Un je mea Menschen woa wie raden. Väle von ons wellen Menschen raden, oba wäajen wie soo voll sent von ons selfst, weet wie nich woo. Aules waut daut brukt, Gott kjanen lieren, daut de Leew en ons tusich woat un daut dee kaun äwaschälen, because Leew saul dän Mensch driewen en Himmel to komen. Un wan wie Gott nich kjanen, dan doo wie Menschen bloos Angst moaken. Dan woa wie noch met de ieejne Schult un Sind, wua dee en äa Läwen, dee beschuldjen un moaken, schuldich feelen un Angst aunjoagen, nu saul dee sikj sellen bekjieren. Un Leew rat dän Mensch. Un doawäajen woa wie Gott kjanen lieren. Wan wie Gott kjanen lieren, dan wauss wie en Leew un väl mea Menschen woaren hungrich woaren en daut, waut wie haben. Un wie sent bie Reema, bie dän säwenden Kapitel, nich Reema, Hebräa. Noch emma sie ekj en Reema jebläwen. Daut wia nich lang trigj, waut wie doa wieren. Hebräa, dän säwenden Kapitel, oba ekj woa en Hebräa 6, 19 un 20, dee beid Varschen, von doa woa wie aunfangen. Hebräa 6, 19 un 20. Un de Uasoak waut daut es, waut wie dit doonen, es krakjt, toom ons secha en Christus woaren un daut wie gaunz nau weeten, waut wie jeorwen haben. Un daut brukt wie, daut wie daut Wuat kjanen lieren. Un doawäajen bäd ekj, daut wie woaren dän Jeist von Vestentnis un von Woarheit haben. Un daut onse Uagen woaren, jo, enlightened woaren, soo daut wie kjennen de Vestentnis kjrieen von am. Doa, wan wie derch Hebräa gonen. Finj jie de Varschen doa? Oh jo, doa sent see. Hebräa 6, 19. Dee aun de 20. 19. Dit sajcht, dit es de Hopninj, waut wie haben, aus een Anka fa onse Seel. Beides, secha un faust. Un waut doa nenn jeit en de Jäajenwoat hinja de Väl, hinja de Gardien. Wua de Väarana es nennjegonen fa ons, even Jesus, es een Huagenpriesta bekomen fa emma no de Ordnunk von Melchisedech. Soo, dit es de Hopninj, waut wie haben aus een Anka fa onse Seel. Un een Anka fa onse Seel es, dan woa wie steadfast, dan woa wie faust. Daut es krakjt waut hee hia sajcht, daut wie ons secha woaren un steadfast, faust woa wie. Wan wie disen Anka haben en onse Seel, dan kjenn wie nich emma bloos han un trigj, wäajen onse Jefeela, onse Seel, onse Jefeela es en de Seel. Un wan doa wie nich jesunt sent, dan doo wie bloos emma han un trigj. Eemol hab wie Angst, näakjstet Mol hab wie Fräd, dan näakjstet Mol dan jleew wie aul, dan kaun ekj aul leewen, un daut es bloos emma han un trigj opp un dol. Wäa kjant dit Bilt? Nu hab ekj daut aul lang nich mea jeseenen, oba fa eene Tiet wort daut sea foaken jepost, daut wia een kjliena Bike, Un dan wia de Rot, soo dit jinkj dee bat jlikj nopp, un dan säd daut doa, dit es Menschenwell. Un dan doa unjen wia daut aules opp un dol, un säd ekj dit doa, dit es Gottes Well. Gottes Wellen es nich soo aus dit. Gottes Wellen es soo aus dit. Oba wan onse Seel nich jeankat es en de Hopninj, waut Jesus Christus es, dan doo wie soo aus dit. Eemol jeit ons daut soo scheen, näakjsten Dach soo schlajcht. Eemol weet ekj daut gaunz jeneiw, ekj sie jerat, morjen weet ekj nich jeneiw. Un dan weet ekj daut gaunz jeneiw, ekj sie jeheelt, un dan äwamorjen saj ekj, somebody, Heilunk es nich fa mie. Ooda dan weet ekj nich mea jeneiw. De Anka en onse Seel, de faste Hopninj, waut Jesus es, dee mott secha woaren un faust, soo daut wie jeankat sent, wie nich opp un dol moven. Un daut brukt eene jesunde Seel, un daut Wuat heelt onse Seel. Wan dit Wuat wie daut kjanen lieren, daut Wuat es Jesus Christus, daut Wuat bekjeem Fleesch. Un daut Wuat wia dwell, daut wont mank de Menschen, un de Menschen kunnen daut aunfoten. Daut es wäa Jesus es. Un daut es krakjt waut hee vondoag en ons well. Mank ons, en ons wonen. Ieescht Jesus hia wia, Immanuel wia jebuaren, daut es Gott met ons. Oba aus Jesus es jestorwen, oppjestonen, trigj en Himmel jefoaren, nu es Gott en ons. Gott well nich bloos met ons, hee well en ons. Un wan wie dise Sechaheit kjrieen, onse Seel faust woat, dan seen wie en, Gott siene Plons es actually jlikj. Bloos wäajen waut daut soo sea es, es dit, daut es, wiels onse Seel nich secha es. Un doaderch daut wie Gott kjanen lieren, woat onse Seel secha. Un ekj jleew, jieda eena kaun aul testifyen von daut, daut onse Seel es secha jeworden un jeheelt jeworden. Soo, nu woa wie läsen un wieda läsen, 7 Varsch 1, Hebräa 7, 1. Oh, nu woa wie en de Plautdietsche. Wiels de Melchisedech, Kjennich von Salem, een Priesta von däm hechsten Gott, dee Abraham bejäajend, aus hee von de Kjennichsschlacht trigjkjeem un am säajend. Dit rät hia von Genesis, 1. Mose, 14. Kapitel rät hia von, wua Abraham wia aum Kjrich jegonen un wua dee trigjkjeem von de Kjennichsschlacht, sajcht hee. Un de Kjennich Melchisedech, nich de Kjennich, de Priesta Melchisedech, dee säajend am. To däm uk Abraham daut Tieende jeef von aules, ieeschtens fa Dolmetsch, een Jerajchtichkjeitskjennich, un dan uk Kjennich von Salem, daut es Frädenskjennich. Onen Voda, onen Mutta, onen Häakunftsrejista, haft nich Aunfank von Doag, nich Enj vom Läwen, oba es vejlikjt met Gott sien Sän un blift een Priesta en Eewichkjeit. See, dit emma wada rät daut von Jesus es een Huagenpriesta no Melchisedech siene Ordnunk. Un Melchisedech wia een Maun, krakjt doa wua, jo, Abraham däm bejäajend en 1. Mose, ieescht dee vom Kjrich trigjkjeem. Un daut sajcht hia, dee haft nich een Aunfank von Doag un nich een Enj. Un dee haft uk kjeen Rejista, dee haft nich Voda un Mutta. Somehow hieet sikj daut soo, daut es eene eewje Persoon. Oba ekj jleew, daut es nich jewast, because dan wudd irjent väle Dinja aundasch, wudd sikj jäajenäwa räden en dit Wuat, wan et soo wia. Un Menschen strieden sikj, dee sajen, daut wia aul Jesus. Oba daut sajcht hia, Jesus es no Melchisedech siene Ordnunk. Dee sajcht nich, dee es Melchisedech. Dee sajcht, dee es no de Ordnunk. Un ekj weet uk nich, dit es mien Jedanken, veleicht es daut, daut dän siene Elren kjeena jekjant haft, kjeena wist dän Rejista von wua dee häakjeem. Un doawäajen wort dee jenant, dee haft kjeen Rejista, dee haft kjeen Staum, daut es een eewja Priesta. Oba waut ekj, wie wellen wieda läsen, dan woa wie vestonen, wuarom dit opp Biespel hia moakt. Un daut sajcht, daut wie en dän sien Nomen meent Frädenskjennich un Jerajchtichkjeitskjennich. Un daut es krakjt wäa Jesus es. Jesus es een Jerajchtichkjeitskjennich un een Frädenskjennich. Un Jesus es nich onen Voda. Uk nich onen Mutta. Oba haft kjeen Aunfank, uk kjeen Enj. Un läft fa aule Eewichkjeit. Varsch 4. Dan seet, woo groot disa wia, wäm uk Abraham, de Patriarch, daut Tieende jeef vom Raub. Un woarhauftich von ut Levi siene Kjinja, dee daut Priestastaum jekjräajen haben, haben een Jeboot von daut Volkj, daut es von äare Breeda, daut Tieende to nämen no daut Jesaz no, wan uk dise von Abraham siene Hoff komen. Dise von Abraham siene Hoff komen. See, waut hia sajen, daut Abraham deed tithing, 10 Prozent jäwen aun disen Priesta. Un dis Priesta, ieescht Abraham trigjkjeem, dan deed Abraham met disen Priesta toop Owentmol han. dee brocht dän Broot un Wien. Broot un Wien, daut es Jesus, daut Fleesch, daut Bloot, Broot un daut Bloot es de Wien. Un dee haud met dän toom Owentmol un dee deed tithing aun dän. Dee jeef de 10 Prozent von aules, waut Abraham met haud. Abraham haud väl met von dän Kjrich un von daut jeef hee dän 10 Prozent. Un Abraham wia aul, dee kjrieech daut Vespräakjen, daut derch am wudd een Priesta komen. Derch am wudd de Sot komen, waut ons wudd een eewjen Bunt moaken. Un daut wia aul 430 Joa ver daut Jesaz. Un hia sajcht daut dee deed tithing, 10 Prozent. Ekj jleew, de Mieeheit von ons es bekaunt, dee sajen emma, daut kjemt unja oolem Jesaz, wie doawen nich tithing, daut es nich fa Christen, du brukst nich, du deist bloos friewellich jäwen, un daut es woo wiet daut jeit. Oba wuarom wie daut hia motten seenen von Oolen un Nieen Tastament es krakjt, dee repräsentieet Jesus hia. Dee deed daut nich unja dem Jesaz. Abraham deed nich tithing unja dem Jesaz, wiels hee haud daut em Jesaz jeläst un hee jinkj de Buakstow no. Abraham deed tithing, wiels hee sach daut, wiels Abraham wia aul daut Evangelium jeprädicht. En Galata sajcht daut Abraham wia aul beforehand, aul lang verhäa, wia dän aul daut Evangelium jeprädicht. Soo Abraham wist daut Evangelium, wan Jesus noch nich jekomen wia. Dee jleewd aun Jesus. Dee veluad dän un dee wist daut dee wudd derch am komen. Un dee deed tithing, soo to sajen, aun Jesus. Dee deed nich unja dem Jesaz. Unja dem Jesaz es, wan du daut woascht doonen, dan woascht du läwen. Dan woascht du jesäajent sennen. Oba wan wie vom Jesaz väa sent, Jesus sajcht, ekj bekjeem de Fluch, waut opp junt kjeem, derch daut jie nich aules kjennen nokomen. Soo daut Jesaz haft soo väl velangt von dän Mensch, wäarent dee daut never kunnen, wiels wie jefollen sent un ne Schwakheit haben, waut wie aul jelieet haben, dit es ons, wua wie nenjefollen sent, dit Fleesch, daut natieeliche Denkjen. Un wiels daut Jesaz niemols jinkj to hoolen, kjeem Jesus un hoolt daut gaunze Jesaz. Nu es Jesus daut Jesaz. Un hee hoolt jieda Dinkj, rein aules waut wie sullen hoolen. Un nich mol dee hoolt daut, dee betolt rein aules waut wie sullen doonen. De Loon fa de Sind es de Doot. Un jieda Dinkj waut velangt wia em Jesaz, daut bekjeem Jesus. Soo Jesus storf, stunt opp un trakjt en ons nenn. Nu jeft hee ons, un nu es daut Jesaz en ons bennen. Nu doo wie nich mea, wan du daut nu kjemst, dan hast Säajen. Wiels ekj hab mie dän Säajen vedeent. Daut Jesaz jinkj om Vedeenst no. Un de Jnod jeit om een Jeschenkj waut nich vedeenst es. Soo wan wie nu tithing aun Jesus Christus, soo aus wie vondoag doonen, met daut bekjan wie daut hee es daut Jesaz. Met daut bekjan wie, hee es en ons nenjetrocken, hee, am traft daut aula, von am kjemt aules. Wie doonen daut wiels hee ons Huagenpriesta es. Nich wiels wie kjeepen ons irjent waut. Nich daut wie luren noch emma de Fenstren sellen opgonen. Wie jleewen, dee sent opjegonen. Wie doonen nich mea daut unja dem Jesaz, em Jesaz. Wiels hee es en ons nu. Nu läw wie daut waut wie nich läwen kunnen. Ekj saj nich nu, go läs daut Jesaz. No, nu lia Jesus kjanen. Lot Heilja Jeist Jesus openboaren. Un dan woascht du daut Läwen läwen. Soo aus wie väaje Friedach hauden. Emma dolla perfekt woaren, soo aus de Voda perfekt es. Wiels daut perfekt Jesaz es en ons Hoat nenjeschräwen. Nu kjenn wie daut doonen, nu bruck wie daut nich doonen. Un daut es friewellich. Jieda Dinkj es friewellich. Een Jesaz wia een Jemuss, oba wan wie ieescht frie sent, dan kaust du daut. Wan du nich west, du brukst goanich. Oba wan du enjeseenen hast, daut Jesus es dien Huagenpriesta, un du daut vesteist, daut du best een Nokomen von Abraham, un waut de Voda Abraham jedonen haft, sajcht Jesus, woaren uk dän Abraham siene Kjinja doonen. Daut woascht du doonen. Because du best hungrich no de Jerajchtichkjeit un daut Läwen. Un jo, en Johanes 8, 37 un wieda, doa sajcht Jesus, doa rät hee met de Juden, waut daut gaunz kloa han, see sent Nokomende von Abraham. Dan sajcht hee, sajen see, wie sent noch never vesklowt jewast. Wie sent jo Abraham siene Nokomende. Waut wia de Auntwuat? Waut sajcht Jesus? Jesus sajcht, jun Voda es de beese Fient, sajcht hee. Sajcht hee, wan jie Abraham siene Kjinja wieren, wudd jie krakjt daut doonen, waut Abraham deed. Waut deed Abraham? Waut deed Abraham? Tithing aun dän Huagenpriesta. Un daut bleef nich bie Abraham. Wie hauden väaje Sindach aul, daut jinkj no Jakob. Jakob sach daut opp eemol en. Un lang lota kjeem daut Jesaz. Soo väle von dee sent von dee mank ons, oh no, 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 wan daut ieescht oppkjemt, oba wan wie von Oolen Testament no Nieen Testament daut Schautenbilt un dan de Woarheit seenen, daut es wua wie vestonen kjennen, wuarom wie daut doonen. Wie doonen nich, wiels ekj vedeen mie something. Ekj doo waut, wiels somebody haft daut aul vedeent. Un daut es Jesus, waut daut aul vedeent haft. Un nu woa wie mol noch wieda läsen, wua daut hia sajcht, see, daut sajcht hia, daut de Breeda, dee musten, daut es de 5. Varsch, nom Jesaz no, musten de Breeda de levitische Priesta stalen, un dee deeden de tithing, un de Priesta läwden von dän tithe. See, un daut sajcht, es dit, wan wie mol de 5. Varsch eemol aunfangen to läsen, daut sajcht: Un woarhauftich, von Levi siene Kjinja, daut daut Priestastaum jekjräajen haben, haben een Jeboot von daut Volkj, daut see von äare Breeda daut Tieende to nämen, no daut Jesaz no, wan uk dise von Abraham siene Hoff komen. Hee oba, wäms Jeschlajcht nich jetalt es mank an, neem de Tieenden von Abraham un säajend dän, dee de Vespräakjungen haud. Kjenn wie hieren, dise wia nich jetalt von mank daut Priestastaum. Because em Jesaz jinkj de Tieendel no daut Priestastaum. Un de Priesta deed nu noch von daut 10 Prozent nom Tempel brinjen. Oba de Priesta läwden von dän Tieendel. Un sajcht daut, oba dis Melchisedek, dis Huagenpriesta, dee wia nich von dän Staum von de Leviten un dee kjrieech oba een Tieendel. Jesus es nich von dän Staum von de Leviten. Wie tithen nich, wiels Jesus een Levit es. Wie tithen, wiels Jesus de Huagenpriesta es. De Huagenpriesta, waut ons säajent. De Huagenpriesta Melchisedek säajent Abraham. Un hee deed tithing. Soo, dit haft krakjt wada met een Bunt to doonen. Dit haft to doonen met waut dient es, es mien, waut mient es, es dient. Wie aus Kjinja Gottes, väle von ons jleewen noch emma, daut jeit bloos disen Wajch, bloos Gott. Hia, du, du. Oba wäarent Gott daut actually werkjlich dän Wajch jeit, mott wie eemol enseenen, ons jeit daut dän Wajch. Gott jeit daut disen Wajch, vom Himmel rauf. Un ons jeit daut no Hecht no am. Because wan wie bat doa komen, aules es nich fa mie, ekj bruck et nich, ekj woa et nich, dan ons jeit daut nich om Gott. Ons jeit daut om ons selfst. Wan du mol woascht utfinjen, Menschen, waut doa jäajen strieden, waut doa jäajen aun sent äwa daut. Wan du doa Läwen woascht utfinjen, waut doa actually doahinja es, dan woat die daut gaunz dietlich sennen, wäajen waut dee daut nich jlikjen, wan daut jelieet woat, tithing. Because wan wie daut ieescht lieren, tithing, daut es, wua wie opp eemol actually to Ensecht komen, daut Gott es, wäa hee sajcht, daut hee es. Varsch 7, woa wie daut mol läsen. Un onen irjent een Wadaspräakjen, de Jerinjra woat von dän Bätren jesäajent. See, emma dee, waut hecha es, von dän kjemt de Säajen. Soo aus Jesus de Huagenpriesta es, von dän kjemt de Säajen rauf. En Varsch 8: Un hia nämen Menschen, waut stoawen, daut Tieende, oba doa eena, von wäm jezeicht woat, daut hee läft. See, Jesus wia en de Ordnunk von Melchisedek, waut jezeicht woat, waut kjeen Aunfank un kjeen Enj haud, daut meent, dee läft. Soo, wan dee läft, sajcht hee, dee deed tithing nich aun stoafliche Menschen, dee Abraham. Hee deed tithing aun dän, dee doa läft. Un wie sent derch daut Zelt jegonen, daut Aunbädungszelt, de Tabernacle, von daut ieeschte von daut Opfa, daut tweede von de heilje Stow un de aulaheilichste. Un de Huagepriesta auleen kunn en daut Aulaheilichste nengonen. Weet wie daut? Eemol daut Joa met Bloot, nich onen Bloot. Un dän Huagepriesta siene Kjleeda wieren aundasch aus de Priesta äare. De Huagepriesta es äwa de Priesta. Aaron, Moses sien Brooda, wia Huagepriesta un dee representieet Jesus. Un de Priesta representieren ons. Un de Huagepriesta jinkj en daut Aulaheilichste nenn met dän Äwarock. Un unja dän Äwarock haud hee Kjlinjasch un Fruchten. Granatappel wieren daut, waut doa unja emma eene Kjlinja, eene Frucht, eene Kjlinja, eene Frucht. Soo wia daut gaunz rom dän sien Äwarock. Un waut daut representieet, daut es de Frucht vom Heiljen Jeist. Un de Frucht vom Heiljen Jeist, dee mott to hieren sennen, uk eene Frucht brinjen. Wan dee nich to hieren, woo daut sajcht, wan dee nich to hieren, woo daut meent, dee läft nich, de Huagepriesta. Wan de Huagepriesta jinkj, daut kjlinjad. Un wan dee kjlinjen deeden, doa must eene Frucht tweschen sennen, onen de Frucht wudd daut bloos een Jeschaul jejäft haben. Oba wan de Frucht doa wia, kjlinjad daut, un de Menschen hieeden, de Priesta hieeden, de Huagepriesta läft. Un daut es waut wie vondoag hieren, de Frucht vom Heiljen Jeist. Wan de Frucht vom Heiljen Jeist en de Kjoakj es, un wie seenen dee, wie hieren dee, wie schmakjen dee, daut meent, de Huagepriesta läft. Un daut es waut daut vondoag noch emma sajcht, de Frucht vom Heiljen Jeist, de Huagepriesta läft. Un daut es aun wäm Melchisedek tiding deed. Aun dän Huagepriesta, waut Jesus repräsentieren deed. Varsch 11. Wan werkjlich de Vollkomenheit derch daut levitische Priestastaum wia, wiels unja daut kjrieech daut Volkj daut Jesaz. Waut es doa dan noch vanoot, daut een aundra Priesta saul oppkomen? No Melchisedek siene Ordnunk un nich no de Ordnunk von Aaron jenant. See, Jesus, wie weeten, Jesus kjeem nich von een Priestastaum un Jesus es oba een Huagepriesta. Soo daut sajcht, doa kjeem een aundra opp, dee doa eewich läft, wiels de Priesta, wie woaren wieda läsen, wiels daut sajcht, dee stoawen, dee blift dee nich. Oba Jesus stoaft nich, dee blift. Un waut daut meent, wie motten eemol aunseenen vom Oolen Tastament, wie haben noch väl von Huagepriesta jelieet. Un wie woaren noch mea lieren von waut sent wie dan nu aus Priesta. Waut es onse Veauntwuatunk aus unja dän Huagepriesta? Daut es nich de Bootschoft von vondoag. Oba wan ons soo kjlien wäa de Huagepriesta es, em oolen Bunt, un wie dän ieeschten nieen Bunt seenen, daut es wua wie actually weeten, waut dän siene Roll es un waut onse Roll es. Doatoo bruck wie daut to lieren un to vestonen. En Hebräa es väl, väl von oolen Bunt. Varsch 13: Wiels von wäm dise Dinja jesajcht sent, haft Poat aun eenen aundren Staum, von däm kjeena biem Aultoa jedeent haft. Jesus haft nich biem Aultoa jedeent. Wiels daut es kloa, daut ons Herr ut Juda staumt, to woon Staum Moses nuscht jesajcht haft äwa Priestastaum. Un daut es noch väl sechra, wan no de Wies von Melchisedek een aundra Priesta oppsteit, woona nich jemoakt es no daut Jesaz von een fleeschlichet Jeboot, oba no de Krauft von een enjlooset Läwen. Wiels hee sajcht, du best een Priesta en Eewichkjeit no Melchisedek siene Ordnunk. Wiels doa woat daut väaje Jeboot werkjlich to Sied jesat, wäajens daut Schwake un Nutzloose doavon. Wiels daut Jesaz muak nuscht vollkomen, oba de Enfierunk von eene bätre Hopninj deed, derch woone wie ons Gott nodren. Woa wie noch wieda läsen, Varsch 20. Un doch daut nich onen Eid schwieren, wiels jane sent Priesta jeworden onen Eid schwieren. Dise oba met een Eid schwieren, derch däm, dee to am säd: De Herr haft jeschwoaren un woat daut nich leet sennen, du best een Priesta en Eewichkjeit no Melchisedek siene Ordnunk. Aulsoo fa een väl bätret Testament aus Jesus Bur jeworden. Un jane wieren werkjlich mearere Priesta jeworden, dee wäajens dän Doot jehindert wieren to bliewen. Dise oba, wäajens hee eewich blift, haft een onverendalichet Priestastaum. Doawäajen kaun hee dee vollstendich raden, waut no Gott komen derch am, un läft, om an to veträden. Wiels een soon Huagepriesta wia rechtich fa ons, dee doa wia heilich, onschuldich, onbesudelt von de Sinda aufjesondat un hecha aus de Himmels jeworden, dee nich däachlich Noot haft, soo aus jane Huagepriesta, ieeschtens fa siene ieejne Sinden Opfa to opfren, un nu daut fa de Menschen äare, wiels dit deed hee eemol, aus hee sikj selfst opfad. Wiels daut Jesaz muak Menschen to Huagepriesta, waut Schwakheit haben, oba daut Wuat von daut Eidschwieren, waut hinja daut Jesaz es, sat dän Sän, dee eewich vollkomen es. Soo, wie haben jelieet derch dän, es wie daut derchjinkj derch dän Tempel, daut de Huagepriesta auleen kunnen daut Aulaheilichste nengonen. Un de Priesta kunnen nich. Soo, de Priesta kunnen doa nich mol nenkjikjen, dee hauden kjeene Idee werkjlich, waut doa hinja wia. Dee haben veleicht jeläst un jewist, oba dee kunnen doa nich perseenlich nengonen. Doa kunn bloos Jesus aus, bloos de Huagepriesta von Aaron sien Staum must dee sennen, dee kunn doa nengonen. Doa wia bloos een Priestastaum. Un daut eene Priestastaum repräsentieet daut aul, waut komen woat derch dän Huagepriesta. Waut werkjlich Jesus es. Wäajen Jesus nu Huagepriesta es, doawäajen kjenn wie nu Priesta sennen un em Tempel nenkomen no Gott. Wan Jesus nich daut opjemoakt haud, daut nu wia aun dän Aaron sien Priestastaum jebläwen, aun de Leviten. Wan daut wia doa jebläwen, haud wie kjeene Jeläajenheit. Soo daut must een Priesta sennen, een Huagepriesta von buta Aaron sien Staum, soo daut wie uk kjennen nenkomen. Wan dee Priesta nich wia von doa buten jewast, dan wia daut nu bloos en de Bloodlien jebläwen. Because Gott jeit daut om de Blootlien. Wie haben aul väl jelieet von de Blootlien. Soo wäarent daut nu oba een Priesta wia, Huagenpriesta, waut Jesus es, dee muak daut nu op fa ons rein aula. Daut wie nu kjennen wadajebuaren woaren, von deselwje Blootlien sennen un daut wie nu kjennen Priesta sennen. Because de Priesta wieren dee, waut daut Broot eeten. De Priesta wieren dee, waut de Laump em Brennen hilden. De Priesta wieren dee, waut de Opfa brochten. Dee, waut daut met daut Bloot omjinjen. Aul de aundre hauden nich een Aundeel aun daut, dee kunnen daut nich. Soo, oba onen daut Bloot, onen daut Broot, onen daut Licht, hab wie kjeen Aundeel aun Gott. Soo, nu must Jesus von dän Staum von Juda, Huagenpriesta bekomen, met sien ieejnet Bloot doa nenn gonen un de Gardien oprieten, soo daut wie aus Priesta doa nenn kjikjen kjennen. De Gardien wia too, bat dan, bat Jesus doa met sien ieejnet Bloot nenn jinkj aus Huagenpriesta, soo daut de Priesta doa kunn nenn kjikjen, waut bloos bat aun de heilje Stow kunn. De Priesta kunn bloos doa, wua daut Broot un daut Licht wia, un de goldne Altoa, wua aunjestonen wort fa de Menschen, interceding. Un de Huagenpriesta kunn wieda gonen, oba daut wia too fa ons. Un daut es, wua Gott siene Jäajenwoat actually es, doa en daut Aulaheilichste. Un daut es, wua Jesus es met sien Bloot nenn jegonen. Daut es, waut Hebräa ons hia lieren deit. Wua Jesus es met sien ieejnet Bloot nenn jegonen, daut de Gardien es opjegonen fa de Priesta, soo daut wie nu aun de Blootlien sent, waut niemols ophieet. Ne eewje Blootlien. Adam, Aaron, siene Blootlien storf ut. Dee storwen emma wada, daut brukt emma wada un emma wada fresche Priesta. Oba Jesus storf nich, dee läft fa emma. Soo daut jeft bloos mea un mea un mea Priesta, wan wie daut Evangelium prädjen aus Priesta. Waut es dän Priesta siene Oabeit? Daut dee woat enstonen fa daut Volkj. Interceding. Wie läsen daut hia, Jesus selfst steit en fa ons. Un wäarent wie Priesta sent, sto wie met am toop en. Un wan wie enstonen fa daut Volkj, daut daut Volkj jerat woat, daut daut kaun em Tempel nenkomen. Daut daut kaun komen Gott aunbäden, daut daut kaun komen Broot äten, daut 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 Licht kaun seenen, waut de Laump opp onsen Wajch es, soo daut wie nich brucken em Diestren bliewen. Un daut es, waut de Hebräa ons hia prooft to explainen. Dee sajcht, wan doa nich wia een aundra Priestastaum noch oppjekomen aus Aaron siena, dan wia doa nuscht fa ons jebläwen. Oba wäarent Jesus nich von Aaron sien Priestastaum es, ha wie eewjet Läwen. Derch daut kjenn wie nenn wadajebuaren woaren, daut wie nu von de Blootlien sent. Un de Blootlien haft aulet Rajcht, nu waut Jesus Rajcht fa haft. Famielje haft daut Rajcht. Diene Kjinja haben daut Rajcht, waut du hast en dien Hus. Un daut es krakjt, Gott haft nich Grootkjinja. Gott haft Kjinja. Un wiels wie derch Christus Jesus Kjinja jeworden sent, ha wie rein aulet Rajcht, wiels wie nu en de Blootlien sent. Wäarent wie en de Blootlien sent, sajcht daut, en Johanes 16 sajcht hee: "Ekj woa von dän Voda sien nämen, un de Heilje Jeist woat von mie nämen un junt daut jäwen." Because dit es een Bunt, dit es eene Blootlien, waut wie nu haben. Dee deit ons bloos daut jäwen, waut vom Voda kjemt. Oba de Voda jeft daut no dän Sän, un de Sän jeft ons daut. Daut es woo Famielje schaufen deit. De Voda woat daut no sienen Sän jäwen, wan daut een oprechta Voda es. Een onjerajchta Voda läft veleicht fa sikj selfst. Oba een oprechta Voda jeit daut om siene Kjinja un om sienen Sän. Dee deit daut jäwen, waut hee haft. Dee helt daut nich trigj. Un doawäajen es daut wichtich, daut wie daut weeten, dise Blootlien, wua ekj von jebuaren sie, waut nich mea miene fleeschliche Elren sent. Ekj hab eene Blootlien vom Himmel. Un daut es bloos eene Generation. Jesus sajcht, dise Generation woat nich vegonen, bat ekj woa trigjkomen. Un daut es de eene, daut Priestastaum, daut heilje Priestastaum, daut kjennichliche, utjewälde, daut wie siene Praises sellen proclaimen. Daut es wäa wie sent. Un wan du doa sitst, daut du een Priesta best, wie woaren lota noch mea, waut es dan nu diene Oabeit aus een Priesta? Daut es soo kraftvoll, wan wie ons eemol finjen aun wäa Christus es, un dan finjen wie wäa wie sent. Du motst eemol weeten, wäa de Huagenpriesta es. Un dan waut dän Huagenpriesta daut jeit. Een Huagenpriesta, een aundret Jlikjnis es een Lawyer. Wan een Lawyer kjamfen deit fa een Criminal. Een Criminal mott Lawyer haben, dee kaun nich selfst fa sikj enstonen. Oba dee nemt dän Lawyer aun. Un wan de Lawyer doa es, de Vekloaga haft een Lawyer. Uk dee waut vekloagt woat un dee waut vekloagen deit, dan aule beid een Lawyer. Daut sent de Huagenpriestasch. Un dee representieren doa wäm? Dän Criminal. De Criminal, waut doa vekloagt woat, dee Lawyer, wan ekj nu een Lawyer sie, ekj sto hia aun fa someone von junt, ekj representia die. Ekj sto hia fa dien Rajcht. Ekj kjamf hia fa dien Rajcht, daut du dien Rajcht saust kjrieen. Un de Vekloaga woat vekloagen, soo lang bat hee woat vespält. Daut es 100 Prozent wäa Jesus es. De Huagepriesta, de Lawyer, waut doa aunsteit, em Jesaz fa die, waut doa sajcht, ekj bekjeem daut Jesaz, dee es nich mea schuldich. Dee kaun daut nich hoolen, ekj hab daut jehoolen. Dee kaun daut nich betolen, ekj hab daut betolt. Daut es waut de Huagepriesta, de Lawyer, aunsteit fa. Dee sajcht daut ekj kjamf fa dien Rajcht, soo daut du nich brukst Velust, Krankheit, oam sennen, aules wajchnämen loten. Wiels de Lawyer sajcht, ekj hab dän Rajcht jejäft, dee haft dän Rajcht, dee deit aunstonen, daut es een Veträda fa dän Rechta. Wäa es de Rechta? Daut Jesaz. Daut Jesaz vekloagt die Dach un Nacht, wan du nich een Lawyer hast. Kjeena kaun daut Jesaz hoolen, du best vekloagt aul. Du best aul deep vekloagt, aul dän Doot schuldich. Un daut es wua de Huagepriesta dan aunsteit un represent die aun de Court. Un sajcht, kjikj no miene Henj, kjikj no miene Sied, kjikj no miene Feet. Ekj hab daut jetolt, waut schuldich wia. Dee es frie jekoft, dee es loosjekoft, dee kaun daut Rajcht nu haben to de heritage, daut, hab mie mol schwoa. Daut Oafgoot. Daut Oafgoot, waut Abraham vesproaken wia, daut es nu dien Rajcht. Daut es waut de Huagepriesta actually deed. Dee steit aun de Court un sajcht, daut es dien Rajcht. Dän Säajen, waut opp Abraham jesajcht wort. Un daut blift nich opp Abraham, daut sajcht emma, de Säajen von Abraham, Isaak un Jakob. Daut meent, daut es een generation, daut passed down, daut jeit rauf. Oba dän Säajen hab wie kjeen Aundeel, wan wie nich enseenen, daut wie haben een Huagepriesta. Un dee Huagepriesta es von daut Sot von Abraham. Un wäajen dee von daut Sot von Abraham es, nu sie ekj jerajchtfoadicht worden derch dän Gloowen, nu hab ekj volle Rajcht aun dän Säajen von Abraham, Isaak un Jakob. Amen. Un daut es waut de niee Bunt es. Daut es de Huagepriesta, waut sikj selfst hanjejäft haft, waut dän oolen Bunt fa sikj selfst opfren must. Jesus bekjeem daut Opfa. He's the offerer and the offering. Opp Enjlisch wudd wie sajen, jo, the offerer and the offering. Dee waut daut brinjt, uk daut Opfa selfst. Beides es Jesus bekomen. Un daut es waut, wuarom wie vondoag kjennen Rajcht haben un de Hool haben aun daut Läwen. Daut wie kjennen sajen, daut eewje Läwen, äwaflissich, soo aus Jesus säd, ekj sie jekomen, om junt daut Läwen un daut vollop jäwen. Daut es wua wie kjennen claiming, Rajcht doafäa haben. Ekj sie de Sot un de Nokomen von Abraham. Un wiels de Herr haud een Bunt jemoakt met Abraham un bestädicht daut met sienen eenen Sän. Dit es fa aule Eewichkjeit, no de Ordnunk no von Melchisedek. No de Ordnunk no, waut doa läft un niemols stoaft. Daut es onse Blootlien. Un doawäajen kaust du die daut nich jefaulen loten, unja daut Limit to läwen, waut Gott die vesproaken haft. Väle von ons sent doa unja, wie haben daut goanich jeloten lenja. Sto opp daut Wuat. Wan daut väl Leet om opp Ieed, sto om opp Ieed bowen met diene Feet. Saj, dit es aun waut ekj mie hool. Dit es waut de Huagepriesta sajcht. Ekj sto en agreement met dän Huagepriesta. De Huagepriesta deit interceding fa mie. Dee kjamft fa mien Rajcht. Krakjt nu, krakjt at this moment steit de Huagepriesta em Himmel aun fa dien Rajcht. Aus du daut sitst ooda nich, dee steit aun fa dien Rajcht, right at this moment, un sajcht, du kaust daut haben, waut jeschräwen steit. Du kaust daut haben, waut Gott jesajcht haft. Du kaust daut haben, waut ekj betolt fa hab. Daut es dien Rajcht, daut hab ekj betolt met mien Bloot. Un wan de Fient die vekloagt un sajcht, daut es nich dien, du kaust nich sajen, ekj sie nich guilty. Du kaust bloos sajen, I plead the blood. I plead the blood. I do not plead, ekj bekjan nich, I plead guilty. Ekj bekjan, I plead the blood. Een criminal mott opp eemol bat doa komen, daut dee woat sajen, I plead guilty. But du brukst nich. Du kaust sajen, I plead the blood. The blood of Jesus. Ekj plead the blood of Jesus. Äwent hab ekj nuscht opptowiesen. Du kaust kjamfen bat om Doot. Du kaust strieden bat om Doot. Du hast de rajchte Kjleeda aun. Du hast de rajchte Motduak opp. Du hast de rajchte Kjleeda, Schoo aun. Du hast dien Hoa. Du hast jenuach jeschauft. Du hast soo jeschauft. Von Klock 5 zemorjes bat Klock 10 zeowes. Ekj hab emma onse Kjinja Jesankbuakjsleeda väajeläst. Ekj hab emma dän Katechismus utwendich jeläst. Waut emma du west väajäwen. Weetst du waut, du pleadst noch emma guilty. Best noch emma schuldich. Hast noch emma kjeen Rajcht, kjeen Aundeel aun dän Huagenpriesta sien Bloot. Oba wan du opp eemol sajchst, weetst du waut, ekj hab aules jeprooft. Un ekj hab enjeseenen, miene ieejne Woakjen sent schwiensche Kodren ver Gott. Un dan opp eemol felst du bat opp dien Jesecht, plaut bat opp dien Jesecht. Un dan stelst du too, ekj hab een Huagenpriesta. Un dee sajcht, plead the blood. Plead the blood. Nem daut Bloot, jleew daut. Daut Bloot es waut fa die ensteit. Daut Bloot, daut schricht een bätret Jerecht aus Abel sien Deel. Un daut schricht, du best friejesat. Du best frie, du wieescht een Criminal. Du sust deep em Jefenkjnis sennen. Du sust jebungen läwen. Du sust voll Demons sennen. Du sust voll Dootjedanken sennen. Du sust oam sennen. Du sust krank sennen. Oba ekj sie daut Opfa bekomen, soo daut du kaust frie sennen. I plead the blood. Un daut es waut wie doonen aun een Dach, wan Menschen Doot celebraten. I plead the blood. Daut Bloot kaun kjeen Fient äwastaupen. Wan ekj en miene Kjinja daut Bloot jeschant, kjeen Fient staupt doa äwa. Dee woat, ekj sie eemol plaut aun mien Jesecht jewast, nu es et dän sien Turn. Nu es et dän sien Turn. Ekj hab bekjant, ekj hab bloos een eensjet Bloot, waut Jesus sient es. Oba nu woascht du opp mien Jesecht faulen, wiels nu weet ekj, wäa ekj sie. Wiels nu weet ekj, de Lawyer steit ver dem Jerecht, ver dem Jesaz fa mie aun, saj ekj, bekjeem daut. Ekj sie et jewast, doawäajen haft dee Läwen. Amen. Halleluja. Well jie oppstonen, wie bäden. Jesus, äwa aules saj wie dankscheen, daut du de Huagenpriesta best. Daut du no de Ordnunk von Melchisedek best. Daut du hast kjeen Aunfank un kjeen Enj. Du wieescht un du best un du kjemst. Du wieescht doot un du läfst un du läfst fa aule Eewichkjeit. Du best de Huagenpriesta, waut en aule Heilichste es nenjegonen. Hast de Gardien opjemoakt. Hast ons loten doa nenkjikjen un nengonen no de Jäajenwoat von ons Voda em Himmel. Voda, wie danken die fa dien Sän schekjen. Wie danken die fa dän Huagenpriesta reed moaken un dän no de Ieed schekjen un loten oppwaussen un jehuarsom bat däm Doot. Sindich nich met eene Sind, soo daut daut Bloot fa ons een bätret Wuat schrift. Un daut schrift, wie sent vejäft, wie sent aunjenomen, wie sent friejekoft, wie sent loosjekoft, wiels de Lawyer fa ons em Himmel steit. Dankscheen, Jesus, daut du hast dän Nomen, waut daut wieet es auntobäden. Du hast dän Nomen, waut daut wieet es huach to häwen. Du hast dän Nomen, waut äwa aule Nomen steit. Daut es krakjt endoont, woo breet, woo lang, woo huach, woo deep. Krakjt endoont aus powers, principalities un Himmelsmachten un Himmelswelten, waut emma, du kaust nuscht mea ons von diene Leew wajchkjrieen. Jesus, wie danken die doafäa. Wie häwen dien Nomen huach, wie lowen die, wie priesen die. Wiels du saust jeloft un jepriest woaren, wiels wie sent een Huagenpriesta, wie sent een Priestastaum, waut du hia aus ut dän Diestren rutjerat to proclaim your praises. Wie woaren daut proclaiming. Wie woaren die priesen, wie woaren die danken, wiels daut, waut du ons hia hast aus een Priestastaum aunjesat. Jesus, dankscheen, daut wie kjennen Priestakjleeda aunhaben. Un daut wie kjennen de Duties hia doonen, waut fa een Priesta sent. Jesus, ekj dank die doafäa. Ekj dank die doafäa. Dankscheen, Jesus. Soo saj wie, woa wie wieda interceding aus een Priesta fa de veloarne Welt, waut nich enjeseenen haft, dee woaren noch enseenen, Herr. Wie bäden fa onse Famieljes, fa onse Bekaunde, fa onse Frind, fa onse Nobasch, dee waut em Diestren vesklowt sent unja de Sindenschult, waut sikj Dach fa Dach veplecht un vekloagt feelen, wäarent daut uk soo es. Dee feelen sikj nich mol soo, dee sent vekloagt. Un daut es, dee kjennen nich jenuach doonen. Dee schaufen emma, dee kjennen nich jenuach doonen. Oba dee woaren daut enseenen, daut see haben een Huagenpriesta, een Lawyer, waut fa an enstonen deit. Un dee sajcht: "Plead the blood. Plead the blood. I plead the blood. I plead the blood." Krakjt nu äwa jieda een Heiljen. Jieda eena, wäa hia bennen es, I plead the blood. Äwa de Kjinja, äwa de Jugend, äwa de Babys, äwa de Elren, äwa de Jugend, Maun, Fru, Mutta, Voda. Jieda eena, I plead the blood. Un ekj saj, kjeen weapon formed against anyone woat prosperen. Ekj vedaum jieda Wuat, waut doa es oppjestonen aus toom rechten. Daut es waut daut meent, wan daut sajcht, condemn every judge word that has been spoken against you. Oba Enjelsch sajcht daut, vedaum jieda Jerecht Wuat, waut jäajen die jerät woat, sajcht hee. Wäajen waut? Wiels dit es een Rajcht, een Oafgoot fa de Heilje, sajcht hee. Dit es dien Rajcht, daut Jerecht Wuat to vedaumen. Woo meent daut, daut Jerecht Wuat, de Fient, woo dee die rechten deit, dee vedaumt deit, woo dee ver däm Jesaz steit un vedaumt die, daut kaust du vedaumen. Dee sajcht, daut hab ekj die jejäft. Vedaum du jieda Jerecht Wuat, waut jäajen die jerät woat. Wanea kaust du daut? Bloos wan du enjeseenen hast, du best een Huagenpriesta. Bloos wan du enjeseenen hast, dee es derch daut gaunze Tempel jegonen met sien Bloot. Oh, ro, ro. Jesus, dankscheen. Shagrehe para la ba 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 sa se tere le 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 le. Ekj hab miene Haunt oppjehowen, dan sach ekj, woo Jesus hia stunt. Un dee haft siene Henj opp un dee sajcht: "Kjikj mol no miene Noawen. Kjikj mol. Dit es de Soi." Siene Noawen un siene Henj, daut Zeich doa, wäajen daut es soo, waut jeschräwen steit. Hee haft dän Pries jetolt. Häw diene Henj opp un besee die siene Henj. Oh, Jesus, Jesus, dankscheen fa dän Oawen en diene Henj. Wie freien ons, daut onse Finjasch woaren een Dach dän Oawen aufholen. Jesus, dankscheen fa dän Dach, waut doa kjemt, wua onse Finjasch woaren en diene Henj dienen Oawen feelen. Wua wie woaren diene Sied feelen. Ut Jesus sien Bloot un Wota best du jebuaren, daut waut ut siene Sied rutschelt, es de Stang doa nenn fua. Jieda Lak von sien Wota, jieda Lak von sien Bloot, daut schelt rut, toom die jebuaren. Daut es wua siene Kjoakj jebuaren wort. Adam siene Brut wort ut Adam siene Sied jebuaren. Jesus siene Brut wort ut Jesus siene Sied jebuaren. Jesus, dankscheen doafäa. Dankscheen, Jesus. Un du hia best nich väajekomen, du best hia jekomen, Haunt kjneeen, opp dien Jesecht faulen. More than welcome. Ran. Faul opp dien Jesecht. Häw diene Henj opp. Low am. Dee haft de Sindenschult betolt, waut du nich kaust betolen. Du best schultfrie jeworden. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Soo aus Kenley ieescht säd, ne diestre Nacht. Waut bäta Licht strolen loten, von Himmel bat opp Ieed, von opp Ieed bat em Himmel. Daut de Jeista wellen woaren daut seenen, hia sent Strolen von Fia, hia sent Strolen von Licht. Dee woaren nich mea flechtisch biekomen. Dee woaren trembling, krakjt nu, krakjt opp dit Moment, en Jesus sienen Nomen. Häw diene Stemm opp. Komm no dän Altar von Incense. Lot daut scheenrieekjende Jeroch rieekjen fa dän Harn un saj däm, woo goot hee es. Halleluja, wie lowen die, wie priesen die, Jesus. Ekj well bloos hia eent sajen, wie doonen hia emma wada aunstonen fa Menschen, wie bäden hia. Dee, waut ekj hia bowen bäden deed, dee kjeem sajen hia soo, eene Wäakj trigj haud hee hia een Nomen oppjeschräwen, opp soo eene Persoon en daut Läwen. Un dee haud ieescht jeschräwen, daut see sikj wull daut Läwen nämen. Krakjt no daut, waut wie hia soo bowen bäden deeden. Un wie haben jebät fa dee, daut dee nich woat sikj daut Läwen nämen. Weetst du waut, wan du fa Menschen aunstonen deist, daut deit waut. Ekj well die bloos sajen, daut deit waut. Vondoag, wan wie aunstonen fa onse Breeda un Sestren en de Welt, dee waut doa unja diestre Machten läwen, dan, daut dee kjennen frie woaren. Ekj wist nich, wuarom mie daut soo stoakj aunkjeem, oba ekj doa nich wia, doa kjeem een Druck aun mie nopp. Oba weetst du waut? Fa dee Menschen, waut du aunsteist, dee woat de Har die ne Jeläajenheit jäwen, daut du dee kaust raden em Nomen von Jesus. Come on, komm, un wie woaren bäden fa ons Volkj. Wie woaren bäden fa de Menschen. Wie woaren bäden fa de Menschen. Dee waut doa daut Läwen en Eld haben. Daut dee woaren fresch oppstonen un sajen, ekj well Jesus proclaimen. Dee waut doa nich mea Moot haben. Dee woaren fresch oppstonen un sajen, ekj hab Moot, Jesus veharlichen. Em Nomen von Jesus, Halleluja. Ekj spräakj äwa jieda een, waut hia bowen es. Dee woat Moot haben, dee woat Fräd haben, dee woat Sechaheit haben. In Jesus' name, come on, come on. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Come on. Wie woaren en agreement stonen met onsen Huagepriesta. Un hee stonen fa daut Volkj, daut et woat aunfangen Buße to doonen. Mea Menschen woaren jerat woaren, wiels hee well nich een Doot von dän Sinda. Jesus, dankscheen doafäa. Dankscheen, daut du nich dän Doot von dän Sinda west. Fang aun, en Tungen to bäden, soo daut de Riefasch mol kjennen aunfangen to schellen. Wan du meist nich kaust en Tungen bäden, dan meent de Riefa es toojeschlajcht, de Riefa vom Heiljen Jeist. Fang mol aun to räden, to räden, to bäden, to proclaiming, soo daut de Riefa Veschmoak woaren oppgonen. Daut woat eene Wal jäwen. Daut woat nich mea bloos derchlakjren. Daut woat aunfangen to flowing, because wan wie en Tungen räden, wie räden de Sproak vom Himmel. Demons woaren kraftloos. Kranke woaren jeheelt woaren. Doodes woaren oppstonen. Blinje woaren seenen. Doofe woaren hieren. Un daut Evangelium woat met Krauft jeprädicht woaren. Halleluja, halleluja. Ekj kjrie nu von unjen hia Tungen bäden, Leute. Dee sent, dee rosten en Tieren, dee woaren verrostet sennen. Dee woaren oppjebroaken. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Dee woaren oppjebroaken woaren. Weetst du waut? Daut es lang jenuach, daut ons Christenvolkj nich mea well derch de Däa gonen von Läwen. Dee wellen irjentwua enne Akj sitten, aus kjliene Chihuahuas un Angst haben. Daut es Tiet, daut wie uprising doonen. Un wie woaren gonen em Nomen von Jesus. Come on, rise up, church, in Jesus' name. Halleluja. Kjeene verrostete Däa woat bie mie sennen, em Nomen von Jesus. Amen, amen. Bräakj dee opp met Tungen bäden. Daut es krakjt woo de Riefasch, waut doa toojeschlajcht sent, dee woaren oppgonen. Your power flow until Shikira la ba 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 se tere le me se kenyara la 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 la. Robo se ke tere le me se kenyara la la la. Re me se tere le me sa kayita la la la. Rebe ere ekene le he. Sobro soyi ima ate ere ebe he. Sonere ele yere ekapaha. Sobre se tere le masakaya ra la ba ba ba. Sone hetara la ba se kira la ba siniya ra la mayahai. Sobre tere le masukuya ra la bahaya, se metere le kamu ukara la bahai. Sira la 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 la. Roma sakaya ra la masakaya ra la basetere le mesekrina yadara la hai. Sobre hetara la hakara la la la. Jie motten weeten, jie kjennen doa veloaren, doa oppstonen, waut jeschräwen steit. De Herr sajcht, mien Wuat, daut es emma yes un daut es amen en Christus Jesus. Wan du woascht jleewen un bekjanen, daut ekj nich läajen kaun, dan woascht du seenen de groote Dinja, waut ekj em Läwen doonen woa. Ekj sie jekomen, om die daut Läwen jäwen, daut Läwen, waut äwaschellen woat. Ekj sie jekomen, om de Puaten oppbrinjen. Ekj sie jekomen, om de Däaren oppbrinjen. Ekj sie jekomen, om de Däaren oppmoaken, soo daut kjeena mea kaun toomoaken fa die. Jleew daut, claim daut, proclaim daut. Un saj nich mea trigj, bloos wieda wajch, em Nomen von Jesus. Halleluja. Weetst du waut? Eena Stell, waut de Däa von wie en Tungen bäden doonen, dan doonen de secrets, waut de vestoakne Dinja sent, komen vondoag. Un wan eena hia en Tungen nu noch eemol bäden, dan hia ekj daut gaunz kloa. Un ekj, veleicht hab jie somebody else noch jebät, jehieet, oba ekj hia bloos, daut see de Diewel haft jeplont, de Christen daut Worship wajchtonämen. Daut es daut Ziel nu fa de näakjste Stoot, daut de Christen nich mea waut jankren to worshipen. De Sound wajchnämen, daut es waut ekj hia. Emma wada sajcht eena, dee wellen dän Sound wajchnämen. Weetst du daut, daut de demonic force, de demonic Menschen, dee waut met dän Jeist, dän Diewel toop schaufen, dee doonen aule wesse Joaren, doonen sikj een Ziel saten, waut dee wellen doonen met de Christen. Un ekj hia uk bloos, dit daut Ziel wia nu, daut de Christen nich mea woaren worshipen. Oh, Devil, du hast die wada jeopenboat un du woascht eena sennen, wie Christen woaren dolla aunfangen to worshipen. Yes, he just Hallelujah. He just got kicked in the back, in his butt. Hallelujah. Yes, come on. Thank you, Jesus. I get it. Thank you, Jesus. Again and again, again and again. Wie woaren emma wada un emma wada dän siene schemes un dän siene secrets, waut hee plont, dee woa wie utfinjen, dee woa wie bloos daut eemol loten to Asch gonen. Un dan es et opp, es et jewast, en Jesus sienen Nomen. Un wan du kjemst aus een Worshipper, un du feelst die, daut opp eemol soo miene Moot well verrutschen. Un ekj weet nich waut, du sitst nich en siene Band. Dan motst du weeten, dit es de Uasoak. Dee haft väl Lied jeschekjt no die. Un daut es waut daut sajcht, de Schult vom Gloowen, dee woat jieda Fäl utmoaken. Wan du jleefst, daut du best beroopen, un du best, ekj declare, du best, dan woat daut Schult vom Gloowen de Fäl utlaschen. Dee woaren die nich dolbrinjen. Amen. Amen. Halleluja, halleluja. Ekj saj hia to junt, wan du een Business hast, doo du bie Worship aunhangen. Wan du een Business hast, doo du Worship bie aunhangen. Gaunz nau. Oba Worship brakjt de Puaten von de Hal. Dee waut de Diewel jeplont haft, dee jlikjt nich Worship. Dee jlikjt nich, daut Christen dän Harn aunbäden un lowen. Hab Worship aun. Wan onse Radio Station nich aun es, ekj hop bie jieda Choir un jieda eent, waut hia en de Band sent, doa woat eena sennen, waut woat oppjeschitzt sennen. Daut es Worship. Un wan jie nu aul kjennen, 101.5, daut es doa uk aul, weetst du waut, doa es väl Worship aun. Hot Worship. Wan jie nich aundasch kjennen, hot Worship. Un wan Harry sien Hus es, es daut jo nich aufswitchen, oba dan twee. Haud twee Spels en june Koa bie. Ekj doo, oba aule beid oppjeschrowen. And worship God in Jesus' name. Come on, wie woaren doll aunfangen to worshipen. Opp jieda Akj, opp jieda Städ, wua wie woaren gonen, woat Jesus proclaimed woaren in Jesus' name. Woo! Hallelujah. Worship. Holy, Holy Spirit, consume me with your fire. Consume me with your fire. Holy, holy, Holy Spirit, consume me with your fire. Holy Spirit is the man of fire. Jesus, dee steit bie hia, Johanes 17. Dan sajcht hee: "Kjikj, daut es daut Laum. Daut Laum, waut de Welt äare Sinden wajchnemt." Sajcht hee: "Ekj deep junt met Wota. Oba doa woat eena no mie komen, dee woat junt met Fia un met dän Heiljen Jeist deepen." So Holy Spirit is the man of fire. Holy Spirit es de Maun, waut daut Fia es. Wie woaren ons loten deepen met daut Fia. Un daut Fia, doa kaun nuscht aunreinen stonen bliewen. Uk kjeen aunreinen trigj nopp. Wan du jedeept best en dit Fia, dan motst du weeten, aules brent rein. Aules brent ut. Krakjt endoont woo väl heete Testen woaren. Oba du woascht bestonen, wiels du woascht bloos reina. Du woascht bloos deepa faust werkjlich. Du woascht utfinjen, woo deep, woo huach, woo lang, woo breet Gott siene Leew es. Un du best en werkjlich. Heilja Jeist, wie sajen Dankscheen, daut du daut Fia best. Wie sajen Dankscheen, daut du ons deepst met Fia. Ekj release de Deepe vom Fia krakjt nu jrod. Wie sajen, Herr, just baptize us with fire. Just baptize us with fire. Deep ons met Fia. Brennendet Fia, waut never mea woat opphieren met brennen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Be a witness of Jesus Christ. Jieda Fia, waut du un ekj gonen, saul ons bloos de Dinja aufjebrennt woaren, wua de Welt ons haft wullt aunbrinjen. So that I can testify. Soo, kjeem hia waut, daut saul die damage. Be a witness of Jesus Christ. Daut saul daut vebrennen, waut die trigjhoolen deit toom gonen. Hallelujah. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Kjikj, lass daut hia opp weeten. So that I can testify of you. Dise Tiet woat hia nich passieren, nä. Hat nich Angst. Ekj hab de Welt äwakomen, sajcht de Herr. Siet jesäajent un got verwoats en jun Läwen. God is so good. Wie kjennen daut seenen, daut Kjäden woaren jebroaken, wan wie daut emma wada spräakjen doonen. Un ekj well junt sajen, aus Kjoakj, wie woaren nich opphieren met daut spräakjen. Wie woaren worshipen, wie woaren priesen un wie woaren am lowen. Un wie woaren verwoats gonen un wie woaren daut seenen. Un wie woaren emma wada, woascht veleicht sajen, wuarom doo jie soo väl sinjen? Fill my life with Holy Spirit oil. Weetst du, wuarom wie daut soo väl sinjen doonen? Daut ons Mind daut mol vestonen kaun, waut de Herr fa goode Dinja fa ons haft. Eenjemol doo wie spräakjen un spräakjen un sajen, dit es wäa wie sent, dit es wua wie han woaren, dit es wua wie woaren läwen. Un weetst du waut? Du woascht daut seenen en dien Läwen. 1. Korinta 2:16, du hast daut Denkjen von Christus. Du kaust daut Denkjen von Christus han, wan daut sajcht, du hast daut. Go läw daut ut em Nomen von Jesus. Halleluja. Wow. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ekj spräakj eene Anointing. Ekj spräakj Protection äwa jieda een, wäa hia bennen es. Daut jie woaren brow gonen, daut jie woaren secha sennen, daut jie hia woaren rutgonen. Ekj bäd Beschitzunk opp de Reis, wan jie no Hus foaren doonen. Ekj bäd Beschitzunk, wan jie wieda gonen doonen, daut jie woaren en de Fräd gonen läwen, waut de Herr fa junt haft. Wan wie seenen daut, ons Läwen es kort, wan ekj hia opp es, krakjt Lisa äa Cousin, dise Wäakj, dan trakjt hee omjestalt, 17 Joa jung. Bast sien Läwen derch. Weetst du waut? Daut Läwen, daut kaun soo kort sennen. Oba ekj well die sajen, woo scheen es daut, wan du un ekj Jesus en ons Läwen haben. Oba emma wada, spräakj Psalm 91 äwa junt, äwa june Kjinja. Un spräakj Läwen aun, wiels wie haben noch väl to doonen. Wan mie jaumat daut äwa dit, wan et soo es. Oba waut de meent daut, du un ekj kjennen seenen, daut Läwen kaun kort, daut es sea kort. Du bäta sie secha, wua du han jeist. Wan hia opp eemol irjentwäa bennen es, sikj nich secha es, daut du Jesus en dien Läwen hast, komm schwind väaren, wie woaren fa die bäden. Ooda online irjentwäa es, schriew daut unja, wie woaren hia opp iernst fa die bäden un wie woaren aus Team, wie sent hia, om die halpen, em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Llena hoy mi lámpara, Señor, con aceite de tu Espíritu, para poder proclamarte y testigo seré de Jesús. Llena hoy mi lámpara, Señor, Thank you, Jesus. con aceite de tu Espíritu, para poder proclamarte. Halleluja. Wie haben jefroacht fa een poa Stekj, waut wie woaren fa die bäden. Un wie sent krakjt nu jrod. Wie bäden fa Henry Thiessen. Em Nomen von Jesus, ekj spräakj Läwen äwa. Em Nomen von Jesus, daut du woascht lange Doag en dien Läwen noch haben. Daut du kaust goode Dinja seenen en dien Läwen. Un ekj kjan die nich, oba ekj see Vedaumnis opp die bowen. Oba ekj see, de Herr sajcht, ekj hab die rutjerat, daut du fresch kaust läwen. Sto opp un go läw fa Christus. Felisa Unger, ekj bäd em Nomen von Jesus, fire in Jesus' name. Sto opp un läw daut ut, wäa du best. Un hab nich Angst. Because soo aus de Switch enjeswitcht woat, soo switcht dien Läwen aun, daut du woascht goot läwen em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Salvador. Dankscheen, John, fa daut hia nenschriewen, daut Salvador, de Präsident, wua ekj ieescht von räden deed. So, yes, wie kjennen seenen, wie kjennen toop ons foten. Un wan du daut weetst, woo väl daut meent, daut somewhere veleicht waut fa dän bäden woat, dan wudd wie veleicht väl mea sajen: Herr, waut hast du fa ons, waut wie sellen doonen? Du kaust enstonen fa de aundre Menschen. Krakjt soo aus see enstonen fa äa Frint. Un dee läft. Dee woat sikj nich daut Läwen nämen, dee läft. Soo kaust du fa Menschen enstonen. Du kaust enstonen. De Herr well die beroopen. Dee haft die beroopen fa daut. Oba go läw daut ut em Nomen von Jesus. Goot, woa wie wieda, woa wie Koffe haben, woa wie Jemeenschoft haben, woa wie aun denkjen, wie haben Läwen en ons, Licht es en ons. Un ekj frei mie soo sea fa de Bootschoft, waut wie vondoag haben jehiat. Besonda daut wie weeten, wäa de Huagepriesta es. Un daut du weetst, waut du kaust doonen en dien Läwen. Sie jehuarsom. Jehuarsomkjeit woat die bat dän näakjsten Staup brinjen, soo aus Abraham deed. Abraham fruach nich: "Wua saul ekj han?" Gott säd: "Bloos go." Un dan jinkj hee. Daut es wäa du un ekj sent. Amen. Halleluja. Gott sie met junt. Du woascht noch hinjen reed moaken. Un woa wie bloos wieda dän Harn